Tikilluaritsi. Aalajangernikuuvugut ukiutoqqami hotelimi allamik unnuiniarluta. Sumiippugut? Hilton. Skål. Skål. Hiltonimi. Check-inneqqammerpugut. Ineqarpoq ajunngilaq. Anginerulaarpoq isikkiviginnerulluni. Soorunami luksuuneruvoq. Hotelerujorujorujor. Aqqutaaniut kaageerarsinikuugatta. Qanoq taasarpaat kaageeq? Kage slice. Assigiinngitsut qassit, tallimat arfinillit. Misiliilaartut. Vi har købt otte kager. Arfineq-pingasunngooq. Kalaallisoorlugu. Aamma tuluttuussavara. Ima. Uanga tiramisu mamarersuarakku. Pisigaluarama. Isumaqarlunga angajumma sanasartagaat. See. Imigassartaqarsuarpoq ingasaallu. Imittoq mama. Baby Maputu. En teskefuld. Nerigakku. Taamaallaat uanga tiguara. Massakkut uanga Oreo kage. Oreo cheesecake. Uutaqqanermik sapinngisamik seqinermiinnaveersaarpugut. Mamikkiartoraluarput kisianni mamisarneri aamma ajorami uannut. Ungillerujussuartaarama ullaarli. Taavalu seqinermukaraangama qasigisoortarlunga. Allat sulilaarpoq, ila. Seqinermiinnaveersaaqqissaarpugut. Kananiissinnaagaluarpunga naluttarfimmi, seqinermut asseqqasumik. Takanniinuppassuit. Ukiutoqarsiorujoorput takanni. Aatsaannguaq pikani nerigatta. 17. etage. Fint skal det være, restaurant. Ingaakkaluunniit suli mamarnerupput. Ila. Nerisassaat taakku kusanaaramik. Taajoqanngitsulluunniit. Altså kinesisk mad. Kusanarput kisianni aamma horaartuutissaavallaanngillat mama. Mamai. Mamai kujuisa. Takuummi uanga misilivunga. Rigsret. Med, hvad hedder det? Skinke. Kisianni skinke taava tarajornissaarlutik panerlutik imaattoqarpoq. Taakkortaaq piiarlugit nerivakka. Illoqarfimmi nerisassat mamarnerupput. Imatut pilersaaruteqarujussuanngilaq kisianni qummoortartussamaarput kanani sissami. Takanungassanerluta imaluunniit maanngaanniit horaartussanerluta sulinatuarput. Qulinuunngikkuni soorlu piffiit ilaat qulinuarpasittut piffiit ilaat unnuaqeqqanut. Nalunalaarsuarput taanna. Kisianni reklamit takusarput pisulluta ullaaq tassa tunniukkiartoratsigit. Qulinut ila. Kanani. Pisiniarfiinnaasiit nalinginnaasumik ammarrapput. Aamma misissuilaarama, Thailandimiut ukiutoqartarnerat, ukiut nutaartarnerat aprilimiikkuni martsimiippoq, thai nytår marluupput, aappaa kinesisk nytår. Sorleq atorneruneraa ilisimanngilaq, taanna misissorluarnikuunngilara. Kisianni assigiinngitsunik ullorsiortariaaseqarpasikkami. Kisianni paasisarput aamma pingasunngornikkut isaasalerlugu sapaatisiortarput. Ulloq qinuffik. Ila. Buddhisme. Taanna aallaavigalugu. Ukiutoqarsiortarpunngooq maani soorlu uatsitut 31. december, bare for turisternes skyld. Så turistit piinnarlugit qummoroortartortarput. Kisianni imatut qujanatik ukiumut qaangiutilersumut tamakku. Ulloq nalinginnaavoq taakkununnga. Taava tusartarpara aamma Siri. Angallassisorinikuusarpoq oqarpoq. Lantana. Taakkuninnga qullartiteerrattartut. Kusanarsuartarpoq. Qooq. Taamaammat. Ataasiaannaq misigilerlugu naluarput. Sissamiikkusunnerlugu. Imaluunniit. Maanngaanniit isiginnaarusunnarlutigit. Isikkivipput ingasassuaq. Nuannersuaq. Hov. Qanoq misigisimavit ukiutoqarasoq massakkut? Ukiutoqaraangat uanga misigissuseqaasittarpoq. Suaarnermik. Taamaammat aperisiuk. Maaniinnitsinnimi qanippa? Ukiutoqarsiunngissuarpugut. Aa. Ilaquttat maqaasinakujupput. Assut. Assut. Ullorsiorfinni maqaasinarput taakku ilaa. Juulli, ukiutoqaq, taakkuni. Kusanariuppunga misissutit. Paaralus. Innajaassuusi. Ippassaq imaattumiinnikuuvugut. Kikanta Marked. Kikanta. Kikanta. Inoqarujorujorujussuarput taanna. Tunuleriiginnaavilluta taavalu uutaqqalluta ulloq naallugu aninikuunnata kiisami silataarsisoq aninikuulluta kiassuartoq. Puullaaqilluta taanganiippugut. Ikkunnikuuara taanna. Kisianni imatut filmiliorpallaanngilaq. Kisianni inoqaaq. Taamaallaat inuit takoqqusaat aamma takuarput. Utima taxarat, tuk-tuk taxarat apuunnajulerluta. Trafikkersuartut. Apuuppugummi aasiit. Ippassaq sinissimangaarat taatta pingasunngoriartortut sinilerput unnuaq. Kisianni ullumikkut qasunata aamma. Ullaaq Thailandimi errorsinik kingulleq. Ullaaq tunniukkiartornikuugatsigu errortassaatigut. Errorsisarfimmi. Aqagu aassuama. Ullut marluinnanngorput aallarnissatsinnut. Ullut pingasut. To hele dage. Nerisassaatai aliikkutaagaluarlutik misilioraallutik kisianni aamma uanga ullumi imaalaarpunga qatsussilaarlunga. Danmarkimi nunatsinnilu nerisassat qianaarikujuppakka. Aammami maani ullaakkorsiorneq ulloqeqqasiorneq silatamaaviat ingaartuinnaavik. Ingaartukatannarsuarpoq. Suna maani eqqaaniarlugu. Nå. Mamarput kisianni taava aamma akunnallutik, qasilillutik. Ataasiarlunga Tilitalimi nerigama qasilissuartumik unnukkut ukutserlullunga naarluusallunga. Nå. Kisianni tassa piareersimaffigikannernikuuarput maanngaleratta, bakteriat allat, nerisassat allat immaqa inuummarluutigiumaarlugit napparsimanissaq taanna avaqqussinnaavallaanngikkipput. Kisianni imatut napparsimavissornikuunngilagut. Tassami soorlu ullut ataaseq ullut marluk napparsimasarnitsitut. Ima kisianni sivikitsukullaannarmik imatut inuunilaarluta misigisimaannarnikuuvugut. Uanga tassuuna qanoq ajunnginnaalaarpara. Nina immaqa sunnertippallaanngilaq taanna nerisassat imatorsuaq. Misilioraavallaannginnami nalunngi ilisimasarinerusaminik nerinerugami. Taava annertuallaanngitsunik nerisarluni. Ilaatigut. 7-Elevenimi toastilullattaalaartarpoq, toasti. Pisiassaasarpoq oqqasut, taava tunniukkaanni kissattarpai, mamarsuartut taakkua toasti. Anna. Naammassisorivakka. Taavalu chipsinik aamma nassaarpunga nerisinnaasakka. Taakkua aamma nerisattaartut. Kisianni ullut kingulliit chanceleeqattaarusuttutut misigivunga. Soorlu stoltiulaarpunga imminut. Chanceliisaruma. Ippossaani der fik jeg kylling med ris. Taanna teqeqqumi. Ippassaq chillen grillimi. Kylling ris. Thai. Sumi tamaani kylling ris. Allannerit. Allannerit kylling ris. Misilioraasoq. Kissarpoq. Maanga isileriullaaratta suna tamaikkummat. Kipilerparput. Suna. Isileriullaaratta suna tamaikkummat soorlu. Maani. Fjernsyni nippaal. Nuannerpaseqaaq manna. Aqagu ataatsimoorluta nerissuugut, hotelitsinniitissuugut, unnuaq eqqoriarluta Bangkok. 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 Hotelitsinni maani taxaratta 10 kroniiginnarpoq. Aammalu tuk-tuk. Ungasinngilaq hotelerput qanittunnguuvoq. Aamma ajunngikkaluarpoq hotelerput. Imatut aamma luksuuvoq. Kisianni misigisassarsiorniarluta maanngarpugut. Aamma misigisassaavoq. Suu. Nina inoqimaatsuliulaarpoq ikanteq. Hotelitsinninngaanniit bananertut, vandscooterertut, paraglidertut. Maanngaanniit. Kisianni hotelerput sissami aamma ungasippallaanngikkaluarpoq 200 meter, taamanna aamma 2 meter. Kisianni manna hotel tourist hotelit taaneqarsinnaavoq. Taava ikani hotelerisarput, business tassami suliffeqarfinnut samminerusoq hoteli taanna taaneqarsinnaavoq. Kisianni naluttarfeqarpoq, Sky Bar tassami assigiinngitsut pigivaat. Kisianni manna luksuunerorsuaq. Aanaga Danmarkimi inuuissiortussaagami. 4. januar, 87-iliussaagami. Vi skal ud og finde en gave til hende. Sumi pinerpoq. Ippassaq aamma fodmassagiartikkatta iluarsuarami taakkunngaqqinissaq eqqarsaatigilaarparput. Ja. Unatartilaaraluarluta ilaa. Unatartilaaraluarluta. Uannut massagiaasut tuluttoorsinnaarpiarnani oqalukkaluarlugu soorlu. Oqaatsit pulavallaarneq ajortut. Kisianni annerpaartaa. Paasitikkakku naartulerlunga, naartulerlunga. Naartullunga. Uanga massagiaasora eqqissiivilluni niukka pivai. Taava kisianni ukortakka pileramigit angribertissuunga ullumikkut misigivunga tilluusarlunga. Kisianni. Ullumikkut kiappoq. Anoreqalaalaarpoq annikitsuararsuarmik kisianni. Ullumikkut kianneruvoq. Ullumikkut 32 grader. Kiatsikkiartuinnavippasippoq massakkuminngaanniit. Aamma grænserput den er nået. Taava aallarnissarput torrallaannarpasipparput. Soorlu qummooriartornerani. Timmisartornissarsuaraasi. Pissanganaq. Iisartakkakkali eqqaamassavat qaqinnissaat. Kingullermi kuffertinniitissimagakkit iisisinnaananga. Nuillattaarujussuugut. Ukiutoqarsiorluarisi. Ukiumut taanna iserluassamaarniarisi. Qujanarlu aasiit pereersunut. Ilaquttat, ikinngutit, suleqatit, nunaqqatit, asimioqatit, puisit, uumasut. Qujanarpoq pereersunut misigisanut. 2024 meerartaarfissarput. Katiffissarput. Angalaffissarput. Qaanaaraaluttuaq. Sussaqaaq. Pissanganaq. Takuliuk. Hiltonimi isikkivipput. Femte saliinnarmiikkaluarpoq kisianni sinittarfik. Nina taqqama WC-miippaluk soorlu suliaqalaarpaluttoq. Come on then, Paul, let's go and get a beer, mate. Sit there, huh? 2024. Ukioq taama pilluaritsi. Ukioq taama pilluaritsi. Tamanna pillugu kaagisulaalerpugut. Naneruuserlu. Maani unnuaq qeqqaarpaa ataasinngulivippoq. Kalaallit Nunaat pingasunngorpoq ualikkut. Qujanarpoq sinnut. Godnat. Ajunngilaq.